Diolch yn fawr. Noswaith dda pawb. Felly, ni yn mynd i fynd dros grwpiau gweithredol Uned 4. Fi ddim yn mynd i gallu mynd dros popeth. Felly, fi wedi trio dewis y pethau mwyaf pwysig sydd angen arnoch chi, efo bach o crynodeb o'r prif bethau yn yr uned hyn. Felly, grŵp syml, ni'n gallu edrych ar yw'r grŵp yr alcennau, y teulu'r alcennau. Mae'n cynnwys bond dwbl carbon-carbon. Ac y prawf i chi angen cofio ar gyfer y bond dwbl yw bod dŵr bromin yn troi o frown i ddi-liw ym mhresenoldeb y bond dwbl carbon-carbon. Os mae gyda chi dim ond bondiau sengl, does na ddim byd i'r bromin yna i adio ar draws. Fydd e dim ond adio ar draws bond dwbl. Dŵr bromin yn troi o frown i ddi-liw ym mhresenoldeb alc-N. Alcoholau wedyn ni yw'r grŵp weithredol nesaf ni'n mynd i edrych ar. Nawr, yr lluniau fan hyn chi'n gallu gweld, dyma rhai enghreifftiau o alcoholau cynradd. Primary alcohols, bydd nhw'n gweud yn Saesneg, alcoholau cynradd. Maen nhw'n cael eu galw'n alcoholau cynradd achos bod y grŵp OH yna, grŵp hydroxyd, wedi cysylltu i'r carbon sydd heb y gysylltu unrhyw atom carbon arall. Felly mae fe yr carbon sydd ar pen y moleciwl. Iawn, enghreifftiau fyna, methanol, propan 1-ol. So ni'n gwybod oedd y propan fod e'n alcohol cynradd gan fod y propan 1-ol yn dangos i ni fod y grŵp hydroxyd yna ar y carbon olaf, y carbon sydd ar y pen y moleciwl. Alcoholau eilaidd. Nawr, mae'r grŵp alcohol wedi cysylltu i carbon sydd wedi cysylltu i 2 atom carbon arall. So carbon sydd rhywle yng nghanol y prif cadwyn carbon yna. Enghraifft hyn yw propan 2-ol. So i wahaniaethu rhwng propan 1-ol a propan 2-ol, ni'n gallu gweld fod yr grŵp OH yna, grŵp hydroxyd yna, a'r carbon rhif 2 fyna. So yna alcohol eilaidd. Alcohol trydyddol wedyn ni, lle mae'r grŵp hydroxyd wedi cysylltu i carbon sydd wedi cysylltu i 3 atom carbon arall. Mae'r alcohol ni'n trydyddol. So mae'r grŵp hydroxyd yna a'r carbon sydd gyda ochr gadwyn, gyda side chain yn dod bant ohono fe fyna. So dyna alcohol trydyddol. Yr enghraifft yna yw 2-methyl butan 2-ol. So mae'n butan ac bod y cadwyn o 4 carbon. 2-methyl yn gweithio ni bod grŵp methyl a'r carbon rhif 2 a butan 2-ol, dangos bod y grŵp OH yna a'r carbon rhif 2. Gyda'r 3 math o alcohol. Nawr, mae'n y modd i ocsidio'r alcoholau hyn, a mae'n helpu ni i gwahaniaethu rhyngddyn nhw. Nawr, yr adweithydd mwyaf cyffredin i ddefnyddio mwyn ocsidio alcoholau yw sodiwm neu potasiwm deicromad dyfrllyd wedi asideiddio. So felly mae wedi hydoddi mewn asid sylffwrig dyfrllyd. Mae'r dull yn gallu cael ei defnyddio i gwahaniaethu rhwng alcoholau cynradd, eilaidd a trydyddol. Mae hyn yn bosibl achos mae'r hydoddiant oren greiddiol yna sy'n cynnwys yr ionau deicromad 6 yn cael ei rydwythio i hydoddiant gwyrdd sy'n cynnwys ionau chromium 3+. Felly chi'n gweld bydd yn newid o oren i wyrdd. Iawn, felly gyda'r alcoholau cynradd hyn, pan ni'n ocsidio nhw, mae'n digwydd mewn 2 gam. Mae'n newid o alcohol cynradd i aldehyd, a wedyn mae'n ocsidiad pellach yn digwydd mewn i asid carboxylic. Felly, ni'n gallu edrych ar yr ocsidiad rhannol i ddechrau gyda. So'r cam cyntaf, lle mae'r alcohol cynradd yn newid i aldehyd. So gallwch chi gorffen yr adwaith fan hyn. Gallwch chi distyllu'r aldehyd i ffwrdd cyn gyntaf a mae'n ffurfio, cyn bod yr ail rhan yn dechrau. Felly, os yw ethanol yw'r alcohol cynradd cychwynnol, yr enw'r aldehyd sy'n ffurfio fydd ethanal. Propanol yn rhoi propanal ac yn y blaen.
Felly'r ocsidydd, cofiwch, yw sodiwm neu potasiwm deicromad wedi i asideiddio. Nawr, os chi'n sylwi fyna, ni'n dweud ethanol plus ocsidydd. Felly ni'n gwybod beth yw'r ocsidydd, yr sodiwm neu potasiwm deicromad i asidio. Ond byddai'r cynnwys hwnna yn yr hyfaliad yn gymleth iawn. Felly beth ni'n gallu wneud yw cynrychioli'r ocsidydd fel O mewn cromfachau sgwâr. So fel ni wedi wneud yn yr hyfaliad fyna yn y coch, ni'n cynrychioli'r ocsidydd fel O. Dim ond un o cosymwyn jyst yn y rhan cyntaf o'r ocsidiad. Chi'n gallu gweld beth sy'n digwydd fyna. Mae'r ocsidydd yn cymryd yr hydrogen i ffwrdd o'r alcohol a ni'n bennu lan gyda aldehyd. Dŵr fel ochr gynnyrch wedyn ni. Nawr mae'r ail cam pan ni'n symud ymlaen wedyn ni o'r aldehyd i'r asid carboxylic. Ni'n gallu cynrychioli fe fel un hyfaliad mawr, fyna mynd yn syth o'r alcohol i'r asid carboxylic, achos ni'n cynrychioli'r ocsidydd fel 2 O, 2 ocsidydd, achos bod e'n digwydd mewn 2 cam. So naill ai mae'n gallu fod yn un hyfaliad fel sydd ar y sgrin fyna, neu ni'n gallu rhannu fe mewn i 2 ran. So ysgrifennu'r hafaliadau ar wahân ar gyfer y 2 ran o'r adwaith. Ffurfiant yr aldehyd a wedyn yr ocsidiad pellach i'r asid carboxylic. Chi'n gallu gweld fyna beth sy'n digwydd yn yr ail rhan. Mae gen i'r aldehyd yn cael ei ocsidio a'r ocsigen yn cael ei ychwanegu i'r carbon ar y pen. Chi'n bennu lan gyda asid carboxylic. Gyda'r alcoholau eilaidd, nawr mae rhywbeth gwahanol yn digwydd fan hyn. Mae'r alcoholau eilaidd yn cael ei ocsidio i ketonau. Dyw e ddim yn mynd yn bellach. Does dim modd newid keton mewn i asid carboxylig. Mae'r adwaith ddim yn mynd yn bellach. So dim ond un cam sy'n digwydd gyda'r alcoholau eilaidd. Felly, enghraifft, os byddwch chi'n gwresogi propan 2 ol gyda hydoddiant o potasiwm deicromad, bydde propan on yn ffurfio. Felly, y keton cyferbyniol i'r alcohol. Os ych chi'n edrych nôl i'r ail cam o'r adwaith gyda'r alcoholau cynradd, byddwch chi'n sylwi bod yr ocsigen yn ffitio mewn rhwng carbon a'r hydrogen yn y grŵp aldehyd i ffurfio'r asid carboxylic. Yn yr achos hyn, does na ddim hydrogen o'r fath yna yn bodoli, felly does dim unrhyw lle pellach gallai'r adwaith mynd. Chi'n gweld fyna bod wedi cael ei llunio mewn ffordd sy'n dangos yn glir sut mae'r hydrogen cael ei cymryd i ffwrdd gan yr ocsidydd i ffurfio keton tro hyn. Alcoholau trydyddol. Nid yw alcoholau trydyddol yn cael ei ocsidio gan potasiwm neu sodiwm deicromad wedi asidio. Bydd yna ddim adwaith o gwbl. Felly, os chi'n edrych beth sy'n digwydd gyda'r alcoholau cynradd ar eilaidd, chi'n gweld bod yr ocsidydd yn tynnu'r hydrogen o'r grŵp OH a'r hydrogen o'r carbon sydd wedi cysylltu i'r grŵp OH yn y 2 achos. Does dim atom o hydrogen wedi cysylltu i'r atom carbon yna mewn alcohol trydyddol. Felly, mae yna grŵp CH3 yna yn lle. Felly, ni fydd yr alcohol trydyddol yn cael ei ocsidio yn yr achos hyn. Felly, mae hwnna'n helpu ni i gwahaniaethu rhyngddyn nhw. Byddwch chi'n gweld newid lliw gyda alcohol cynradd ac eilaidd. Yr gwyrdd i'r oren yna, neu'r oren i'r gwyrdd. Dyna ni'n gweud, ond byddwch chi ddim yn gweld y newid lliw o gwbl gyda'r alcohol trydyddol. So bydd yna modd o wahaniaethu rhyngddyn nhw. Dyna'r crynodeb. Alcoholau cynradd ocsidio aldehydau ac wedyn i asidau carboxylig. Dim ond un cam gyda'r alcoholau eilaidd mewn i ketonau, dim adwaith o gwbl gyda alcoholau trydyddol. Pan i ni moyn edrych ar y gwrthwyneb
Pan i ni moyn cynhyrchu alcoholau tro yma, dechrau bant gyda'r cyfansoddion carbonyl, so'r aldehydau a'r ketonau'r cyfansoddion carbonyl, mae wedi diddordeb yn nawr. Felly, beth sydd angen gwneud i'r gwrthwyneb os ni'n ffurfio'r cyfansoddion carbonyl trwy ocsidio, neu eisiau ffurfio'r alcohol trwy rydwytho'r cyfansoddion carbonyl. Felly, mae'r aldehydau yn rydwytho i roi alcoholau cynradd. Mae'r ketonau'n cael eu rydwytho i roi alcoholau eilaidd. Felly, rydwythydd ni'n mynd i siarad am nawr yw'r sodium tetrahydridoborad, neu NaBH4, a mae wedi cael ei hydoddi mewn dŵr. Felly, ac ni'n siarad am ychwanegu 2 hydrogen fan hyn, ni'n mynd i defnyddio 2 H mewn cronfachau sgwar yn ein hyfaliad ni fel llawfer, fel shorthand, o ddangos sut ni'n cydbwyso'r hyfaliad rhydwytho hyn. Ni'n stopo fo fod re cymleth. Felly, yr enghraifft cyntaf yna, ni wedi defnyddio ethanol fel enghraifft o'n aldehyde ni, a ni'n rhydwytho fe i ethanol, so ethanol i ethanol, ein alcohol cynradd ni. Felly gweld ble ni wedi ychwanegu'r hydrogen yna i'r ocsigen, torri'r bond dwbl. Mae'n gallu ychwanegu hydrogen arall hefyd i'r carbon yna ar y pen. Felly, achos bod ni'n gyda'r aldehyd, gyda'r ocsigen a'r pen y molecule, dyna lle mae'r OH mynd i ffurfio, so ni'n cael alcohol cynradd. Yn yr ail enghraifft, mae gyda ni propanol fel ein enghraifft o keton ni. Rydwytho yn digwydd i gael propan 2-ol, sef yn alcohol eilaidd ni. Eto, mae'r rhydwytho wedi digwydd yn yr un lle. Torri'r bond dwbl yna, mae'r hydrogen wedi ychwanegu i'r ocsigen ac i'r carbon, sydd carbon rhif 2 tro hyn. So dyna sut i ni'n creu alcohol eilaidd. Digon syml fan hyn. Mae yna uned eitha byr le chi'n goffod edrych ar halogen o alcanau. Fi ddim yn mynd i dangos y darn byr hyn ac mae'n ymwneud gyda'r alcoholau. Felly ni'n gallu cynrychioli hydrogen halyd, so hydrogen ar rhywbeth o grŵp 7, un o'r halidau, fel HX. So X yn aml fydd clorin, bromin neu iodine, gallen nhw gofyn chi florin hefyd, mwy tebygol ta clorin, bromin neu iodine maen nhw'n mynd i ofyn i chi. Felly wnaeth yr alcohol adweithio gyda halyd hydrogen i ffurfio haloalcan neu halogenoalcan. Chi'n defnyddio'r 2 term fyna. Dyna'r adwaith cyffredinol i chi ar sgrin fyna. Gyda ni ethanol a hydrogen bromid fel enghraifft. Felly ni'n mynd i cyfnewid y bromin yna gyda'r hydroxid, y grŵp hydroxid, i ffurfio bromoethan a dŵr. Yr un peth byddai'n digwydd, union yr un beth os byddwn ni'n defnyddio hydrogen iodide yn lle'r hydrogen bromid, yr amnewid yna gyda'r grŵp hydroxid bydd yn digwydd. Felly dyna'r adwaith yr alcohol gyda halyd hydrogen. Pan ni'n siarad am asid carboxylig, gobeithio bod chi'n adnabod y grŵp carboxylin ar pen y molecule, ar diwedd y molecule. Felly mae'r grŵp carbonyl yna, so mae'r carbon bond dwbl ocsigen, ac mae dyna'r grŵp hydroxid, yr OH, yn dod o'r un carbon a byddai ar diwedd y molecule. Chi hefyd yn gallu ffurfio ion carboxylad, so chi'n colli'r hydrogen yna. So chi'n cynrychioli fe yn y 2 ffordd yna, yn y ffordd greiddiol, neu gyda'r arc toredig. So nodi bod yr electronau'n ddadleoliedig. So mae'r electronau yn y bond dwbl yna yn yr ocsigen wedi dadleoli ar draws y 2 atom. So mae'r 2 atom ocsigen yna yn unfath, yn identical, yn yr ion carboxylad. Adwaith chi angen gwybod yw'r adwaith esteriad, sef ffurfio ester. Felly, os ni'n edrych fan hyn, mae'r ester
yn cael ei cynhyrchu pan mae asid carboxylic yn cael ei grysogi gyda tym bach o catalydd cryf, fel asid sulfuric. Mae'r adwaith yn un araf, ond mae'n cildroadwy. So dyma adwaith creu ester, sef esteriad, yw enw'r adwaith, rhwng alcohol a asid carboxylic. So, newn ni defnyddio asid ethanoic ag ethanol, just fel alcohol ac asid carboxylic nodweddiadol fyna. Na ni'n cynhyrchu'r ester. Enw'r ester fydd ethyl ethanoad. Na, mae gyda ni'n gwybod bod e'n ester achos bod gyda ni'r cyswllt ester. Mae'r ester bond hyn, mae'n y bond ester, gyda ni lle mae gyda ni'n grŵp carboxyl ni, yr bond dwbl ocsigen yna, yr un carbon wedi cysylltu i ocsigen sydd wedi cysylltu i pen arall y moleciwl ester. Dyna'r cysylltedd ester fyna, yr ocsigen yna'n cysylltu doi hanner y moleciwl mewn ffordd. Felly pan ni'n enwi esterau, ni'n goffon enwi y darn sy'n dod o'r alcohol yn gyntaf. Felly ail hanner y moleciwl yn yr achos hyn, yr ethanol, byddwn ni'n galw hwnna'n ethyl. Wedyn ni'n defnyddio ail hanner y moleciwl, yr hanner sydd wedi dod o'r asid carboxylic i enwi ail hanner y moleciwl, felly ethanoad. Achos mae gyda ni ethanol yn newid i ethyl ar gyfer yr ochr alcohol, a wedyn ni'n enwi dechrau'r moleciwl, ond ni'n rhoi'r enw yna'n ail, ethanoad, a bod e'n dod o'r asid ethanoig. Dyna'r adwaith esteriad. Mae angen i chi fod yn gallu enwi'r esterau hyn. Os gewch chi golwg fan hyn, mae nhw yn glas a coch i helpu chi. Felly mae angen i chi enwi'r ochr coch yn gyntaf, wedyn yr ochr glas. Yr ochr sy'n dod o'r alcohol, a wedyn yr ochr sy'n deillio o'r asid carboxylic. Cael golwg, ydych chi'n gallu gwneud hwnna? Ni'r un cyntaf. Ethyl, achos mae'r darn coch yna yn dod o'r ethanol. Propanoad, achos mae'r darn glas yna yn dod o asid propanoic. Gwylwch yr ail un. Cadw'n o 3 carbon yw'r alcohol. Yn cadw'n byr iawn fyna sydd ar gyfer yr asid carboxylic. Lle ydych chi'n gallu enwi hwnna? Propyl methanoad. Trydydd un. Hoffech enwi'r ochr coch gyntaf, wedyn yr ochr glas. Ethyl butanoad. Cyr un olaf. Cofiwch enwi'r ochr coch cyntaf, sef yr ochr sy'n deillio o'r alcohol, wedyn yr ochr glas, yr ochr sy'n deillio o'r asid carboxylic. Gobeithio wedwch chi propyl ethanoad fyna. Nawr, esterau gyda arogl nodweddiadol iawn. Ni'n tueddol o gweud bod e'n aroglu yn pêr, fel pear drops. Okay, so mae'n cael arogl melys iawn gyda fe. So mae esterau yn bodoli yn naturiol, nifer ohonyn nhw. Maen nhw'n cael eu defnyddio'n eang mewn persawr, mewn perfumes, achos yr arogl melys hyn sydd gyda nhw. Maen nhw'n hydoddion da hefyd, solvents da iawn, enghraifft mewn paint o Uned, nail varnish ac yn y blaen. Felly un peth gallen nhw gofyn i chi mewn cwestiwn yr arholiad yw adnabod taw yr arogl pêr yna, yr pear drop, yr arogl melys yna, bod chi'n cysylltu hwnna gyda ester. Grŵp falle chi ddim mor gyffredin gyda yw'r asyl clorid. Mae'n edrych tyma bach fel aldehyd, ond yn lle bod gyda chi hydrogen ar ddiwedd y moleciwl sydd wedi cysylltu i'r grŵp carbonyl, mae clorin yna'n lle. Enghraifft fwyaf cyffredin yw ethanoyl clorid, ond gallen nhw ofyn i chi asyl cloride gwahanol fel propanoyl clorid. Fi wedi gweld hwnna'n dod lan yn y gorffennol, ond ar y cyfan ethanoyl cloride sydd un mwyaf cyffredin. Eto mae hwnna yn cyfuno gydag alcohol i creu ester. Mae jyst yr ochr cynnyrch yn gwahanol wedyn ni.
a byddwch chi'n cael HCl yn ffurfio. Felly mae rhaid chi wneud hwnna mewn cwpwrdd gwyntellu. Chi'n cael mygdarth yna fel y vapor yna o HCl sy'n wenwynig. Ond mae'r ethanol chloride yn ymddwyn yn debyg iawn i'r acid carboxylic yn yr enghreifftiau cyn, a wedyn ni'n ychwanegu fe i'r alcohol, a ni'n enwi'r ester yn union yr un ffordd. Mae'n cael ei cynhyrchu yn yr un ffordd. Dyma enghraifft o alcohol sydd wedi cysylltu i cylch benzin. So mae'n alcohol aromatig, a ni'n galw fe'n ffenol. Felly mae modd galw benzin, cyfansoddion benzin, yn ffenyl rhywbeth, neu ffenol yn yr achos hyn. Felly fel wedys i, alcohol aromatig. Felly mae disgwyl i chi wybod beth yw strwythur ffenol, a wedyn sut mae hwnna'n effeithio ar ei priodweddau fe. Felly os ych chi'n meddwl am cylch benzin, achos bod yna cylch benzin gyda bondiau cyfunedig, so mae fe'n ailadrodd rhwng bond sengl a bond dwbl yr holl ffordd, i chi yn cael dadleoliad o'r electronau yn y cylch benzin. Felly dyna pan ni'n cynrychioli benzin gyda'r cylch yn y canol am y rhaid, i ddangos bod yr electronau yn y cylch yn dadleoliedig. Nawr mae gan ocsigen par unig o electronau, dau par unig o electronau i fod yn onest, ond mae un o'n nhw ar y top, fan'na chi'n gallu gweld y llabed gwyrdd yn y diagram, yr lob gwyrdd yn y diagram. Bydd un o'r par unig yna ar ocsigen yn gorlapio gyda'r electronau yn y cylch. Felly nawr, mae'r electronau yn y par unig ar yr ocsigen nawr yn dod yn rhan o'r dadleoliad electronau'r cylch. Felly mae hwnna'n gwneud ffenol yn sefydlog iawn. Mae'n ddim yn mynd i fod yn rhwydd i tynnu'r electronau o'r ocsigen, achos maen nhw'n sefydlog iawn fel rhan o'r dadleoliad electronau'r cylch benzin yna. Prawf am ffenol. Felly ni'n profi am ffenol gan ddefnyddio haearn triclorid. Nawr mae haearn triclorid yn wyrdd. Pan chi'n ychwanegu fe at ffenol, mae'n troi yn fioled, yn violet. Felly mae'n lliw cryf iawn chi'n gallu gweld. Ni ddim yn tueddol o gweud porffor, ni'n dweud fioled. Dyna'r lliw ni'n chwilio am, lliw nodweddiadol iawn ar gyfer y ffenol. Os byddwch chi'n defnyddio alcohol aliphatic, alcohol sydd ddim yn aromatig, byddwch chi ddim yn cael prawf positif. Mae alcoholau ddim yn mynd i newid lliw gyda haearn triclorid heblaw am alcoholau sydd wedi selio ar ffenol. Ro'r rai aromatig sy'n newid lliw fyna. Felly pwynt pwysig i chi gofio fyna. Na ni wedi siarad am y grwpiau hyn yn barod. Felly jyst i cadarnhau'n dealltwriaeth ni o rain. So, dych chi, mae aldehydeau a cetonau yn perthyn yn agos iawn, ac mae'r ddau nhw'n cynnwys grŵp carbonyl. Mewn aldehydeau, ni'n gallu gweld bod y grŵp carbonyl ar ddiwedd y moleciwl, ar pen y moleciwl. Felly mae'r carbon sydd gyda'r carbonyl wedi cysylltu i hydrogen, ond mewn ceton, bydd y grŵp carbonyl yna yng nghanol y moleciwl rhywle. Bydd e ddim ar pen y moleciwl fel aldehyd. Dyna beth sy'n bwysig i gofio am aldehyd a cetonau pan chi'n llunio nhw. Nawr, mae yna nifer o ffyrdd posibl o wahaniaethu rhwng aldehydau a cetonau. Y ffordd ni'n neud yw defnyddio cyfryngau ocsidio gwahanol neu ocsidydd gwahanol. Newn nhw ymddwyn yn wahanol achos presenoldeb yr atom hydrogen sydd wedi cysylltu i'r bond dwbl rhwng y carbon a'r ocsigen yn yr aldehyde. Dyw'r hydrogen ddim yn bodoli mewn ceton. Fel chi'n gallu gweld o'r diagram fyna, mae yna grŵp R yna'n lle. Dyw'r hydrogen yna sydd wedi cysylltu i'r grŵp carbonyl ddim yn bodoli mewn ceton, felly maen nhw ddim yn mynd i cael ei ocsidio yn yr un ffordd. Mae aldehyde yn cael ei ocsidio yn rhwydd iawn
dyw hwnna ddim yn bosib mewn ceton. Felly pan i ni yn ocsidio'r aldehyde, mae'n dibynnu os mae'n digwydd dan amodau asidig neu alkyliaidd. Mewn amodau asidig, chi'n mynd i ffurfio asid carboxylig. Dan amodau alkyliaidd, chi'n mynd i ffurfio halwyn o'r asid carboxylig. Felly mae'r un peth, ond jyst heb yr hydrogen ar diwedd y molecule. Felly fel wedi, mae'n nifer o profion chi angen bod yn ymwybodol o i wahaniaethu rhwng aldehyde a ceton. Yr un cyntaf chi angen fod yn ymwybodol o, ni wedi edrych arno fe o'r blaen o safbwynt yr alcoholau, sef yr potassium dichromad asidedig hyn. Felly, pan i ni'n ychwanegu potassium dichromad asidedig at aldehyde, fydd yr hydoddiad oren yn troi yn wyrdd. Felly bydd y prawf positif ar gyfer aldehyde. Gyda ceton, bydd yn ddim newid i'r hydoddiad oren. Yr un ffordd ni wedi edrych ar yn gynt, yr newid yn yr eonau dichromad yna, sy'n dangos y newid lliw i ni. Mae hwnna ddim yn gallu digwydd gyda ceton. Un chi siŵr o fod yn gyfarwydd gyda, mae ddim yn rwydd iawn i gael hwn i weithio. Yn y lab pan chi yn cael ei weithio, mae'n edrych yn gret. Sef yr adweithydd tolen, felly chi wedi adnabod e fel yr silver mirror test, fel ffordd da i cofio'r canlyniad. Felly pan i chi'n ychwanegu adweithydd tolen at aldehyde, newch chi ffurfio heinen o arian sgleiniog. So drych arian, felly chi cofio fe fel. Neu'r silver mirror maen nhw'n gael fe'n Saesneg i helpu chi gofio. Mae rhaid i'r gwydr fod yn lan iawn i hwn ddigwydd. Neiff e ffurfio fel mae'r llun yn dangos i chi. Gyda ceton, ydych chi ddim yn cael newid. Byddwch chi ddim yn arsylwi unrhyw newid lliw, bydd yn aros yn glir. Nawr, does dim adwydd fawr sydd gyda ceton, mae'r aldehyde yn gallu rhwydweithio'r ionau arian yna i fetal arian. Felly dyna le chi'n gweld yr haen sgleiniog yna'n ffurfio. Dyw hwn ddim yn bosib i ddigwydd mewn ceton. So, os ych chi'n meddwl amdano fe, os chi'n edrych ar y falur fyna, os ydy'r arian yn cael ei rwydweithio, mae'n rhaid fod yr aldehyde yn cael ei ocsidio. Mae asid carboxylig yn ffurfio gyda'r aldehyde, ond nid oes adwydd gyda cetonau, oherwydd nid ydyn nhw'n gallu cael ei ocsidio i acsidau carboxylig. Ni wedi edrych ar hwnna yn gynt yn y sesiwn. Adwydd gyda hydoddiant Felling. Nawr mae hwn yn debyg i hydoddiant Benedict, falle chi wedi dod ar draws ar blaen os chi wedi gwneud unrhyw profion bwyd yn y bydd fel yna yn y gorffennol. Felly mae'r hydoddiant Felling eto'n dibynnu ar y ffaith nid yw'n bosib i ocsidio ceton ymhellach, tra fo aldehyde yn gallu cael ei ocsidio i asid carboxylig. Felly ni'n dechrau gyda'n ionau copper 2+, glas llachar iawn, mewn hydoddiant alkyliaidd. Felly ni'n gwneud y prawf sy'n ychwanegu fe at tym bach o'r aldehyde a tym bach o'r ceton. Gewch chi newid lliw rhwng y glas glas tywyll neu gwyrdd. Wedyn, i gael yr lliw pellach, mae rhaid chi gwresogi fe. A gewch chi dyddodiad oren goch yn ffurfio, fel orangey red, mae'n edrych yn frown ambell waith. Chi'n gweld y newid lliw yna ar ôl i chi gwresogi fe. Gyda ceton, fydd na ddim newid, yn aros yn las. Felly mae'r aldehyde yn rhwydweithio'r ionau copper 2+ i ionau o copper+. Gan fod yr hydoddiant yn alkyliaidd, mae'r aldehyde ei hun yn cael ei ocsidio i'r halwyn cyfatebol i'r asid carboxylig. Felly halwyn o'r asid carboxylig. Felly dyna'r adwaith gyda hydoddiant Felling.
Mae rhydweithred aldehyde ketonau gan ddefnyddio NABH4. Lle ni wedi edrych yn fras ar hwn yn barod. Mae fe'n rhydweithio'n dda achos bod e'n gallu cael ei defnyddio mewn hydoddiant dyfrllyd. Lle mae aldehyde, fel ni'n gwybod, yn rhydweithio i alcohol cynradd, ceton i alcohol eilaidd. Just recap bach o beth ni'n gwneud gynnau. Asidau carboxylig nawr, ni wedi trafod beth yw'r grŵp carboxyl a'r ion carboxylad. Lle ni edrych at y bach mwy manwl ar asidau carboxylig nawr. Lle mae asid carboxylig, berwbwyntiau lot fwy uchel na byddech chi'n disgwyl ar gyfer moleciwl o'r maint yma. Mae'r berwbwyntiau'n amlwg yn cynyddu wrth i hyd y cadwyn carbon cynyddu. Hydoddedd mewn dŵr, mae'r moleciwlau bach iawn fel methanowig a'r ethanowig a'r propanowig i raddau yn hydawdd iawn, ond unwaith ni'n cyrraedd cadwyn o tua 4 fyna'r asid butanoig, nid yw'r asid carboxylig yn hydawdd mewn dŵr, felly dim ond yr aelodau cyntaf o'r teulu sydd yn. Felly fi eisiau siarad bach mwy amdano pam y berwbwynt uwch na'r disgwyl gyda'r asid carboxylig. Wel, o canlyniad i'r ffaith bod nhw'n gallu ffurfio deimer. Wneith 2 moleciwl o asid carboxylig creu bondiau hydrogen rhwng eu ocsigens a'i hydrogen nhw. Mae hwn wedyn yn syml yn dyblu maint y moleciwl. Felly mae'n cynyddu'r grymoedd van der Waals sydd rhwng un o'r deimrau a'i cymydog. Hefyd, presenoldeb y bondiau hydrogen yna, yn gwneud yn anoddach i torri'r atyniadau yna. A o ganlyniad, mae angen mwy o egni, felly bydd y berwbwynt yn cynyddu. So cofiwch plîs bod asidau carboxylig pur yn gallu ffurfio bondiau hydrogen i ffurfio moleciwl o'r enw deimer. Hydoddedd mewn dŵr. Felly, mewn presenoldeb dŵr, mae nhw'n gallu ffurfio bondiau hydrogen gyda'r moleciwlau dŵr. Felly pan mae moleciwl bach iawn gyda chi, yn egnïol mae werth gwneud hwnna. Y problem chi'n cael wedyn yw unwaith mae'r cadwyn carbon yn mynd yn hirach, 4 neu fwy, mae fel bod cynffon hir o'r hydrocarbon gyda chi, a beth mae'n neud yw torri ar draws y bondiau hydrogen. Maen nhw'n cael ei ymnewid wedyn ni am grymoedd gwasgariad van der Waals sydd llawer yn gwanach, so dyw e ddim werth yn egnïol wedyn i'r hydoddi i ddigwydd. Felly yn llythrennol, mae'r cynffon hir o'r hydrocarbon a mae'r cadwyn hydrocarbon yn mynd yn ffordd y bondio hydrogens, felly dyw'r hydoddi ddim yn gallu digwydd pan mae gyda chi cadwyn carbon hirach yn eich asid carboxylig chi. Pan ni'n rhydwytho asidau carboxylig, ni'n gallu defnyddio LiAlH4, lithium tetrahydridoaluminad. Wel, rwyddech chi gofio LiAlH4. Mae'n eisiau gwybod ar amodau, so mae'n digwydd ar tymeredd isel dan amodau sych wedi hydoddi mewn ethoxyethan, nid yn siŵr bod yn sych. Dyna'r hyfaliad syml fanna, le ni'n dangos bod eisiau 4 hydrogen ac bod yn H4 fanna, dangos y rhydwytho yn digwydd. Ond fi wedi cynnwys hwnna, fi roi fe hwnna ar y gwaelod i chi, i tynnu'ch sylw chi i'r ffaith bod e'n bwysig nodi yn wahanol i aldehyde ketonau, nid yw asidau carboxylig yn cael ei rhydwytho gan sodiwm tetrahydridoborad. Felly mae rhaid LiAlH4 chi'n defnyddio os mae'n gofyn chi enwi rhydwythydd addas ar gyfer asid carboxylig. Felly dyna'r strwythur yno fe. Dyna pam mae'n gymleth i cynnwys e mewn hyfaliad. Byddech chi'n cynrychioli'r cyfrwng rhydwytho fel H. Ni wedi gweld hwn yn gynt yn y cyflwyniad. Just recap bach cloi fanna i chi. Rhydwytho'r asid ethanowig i alcohol cynradd, sef ethanol yn yr achos hyn. Eto ni wedi edrych ar yr asyl clorid.
Felly ni yn gallu trosi asidau carboxylig mewn i asidau clorid, neu asyl clorid, ni'n gallu adnabod fel hefyd. Dyna un enghraifft yna sy'n angen chi gwybod y mecanwaith o gwbl jyst bod ymwybodol fod yn digwydd, yr amnewid yna o'r grŵp OH ar gyfer y clorin. Grŵp arall falle chi wedi dod ar draws yw nitrile. Lle mae nitralau'n cyfansoddion sy'n cynnwys carbon y bond trifflig N wedi cysylltu wedyn ni gyda grŵp hydrocarbon. Felly dyna rhai enghreifftiau cyffredin fyna, ethynitryl, propanitryl ac yn y blaen. Amid wedyn ni, mae amid yn cael ei creu o asid carboxylig trwy trawsnewid i'w halwyn ammoniwm cyfatebol a wedyn ni grysogi fe. Mae'r dadhydradu'n digwydd wedyn ni trwy grysogi gyda phosphorus 5 ocsid a mae'n rhoi'r nitryl cyfatebol i ni. Jyst enghraifft fyna o sut mae hwnna'n digwydd. Aminau wedyn ni, grŵp arall chi wedi dod ar draws. Felly mae amin yn deillio o ammonia. So os chi'n meddwl am ammonia fel eich starting point chi, mae'r ammonia fyna'n NH3. Ond gyda amin, mae un o'r hydrogens yna, aminau cynradd, mae un o'r hydrogens yna wedi cael ei amnewid am grŵp hydrocarbon. Dyna rai esiamplau fyna o aminau cynradd. Mae'r NH2 ar y pen, mae un o'r hydrogens wedi cael ei amnewid am grŵp hydrocarbon. Mewn amin eilaidd, mae 2 o'r atomau hydrogen yn y moleciwl o ammonia wedi cael ei amnewid am grwpau hydrocarbon. Felly fan hyn, mae 'da ni 2 methyl amin, ac mae 'na 2 grŵp methyl yn yr amin. 2 ethyl amin, ac mae 'na 2 grŵp ethyl yn yr ail amin y fyna. Mae rhaid chi fod yn ofalus, os chi yn mynd ar Google neu edrych ar y gwefan, gewch chi mwy nag un enw yn anffodus am aminau. Maen nhw'n cael ei enwi'n lot o gwahanol ffyrdd, felly bellach yn ofalus, newch yn siŵr bod chi'n defnyddio'r ffordd yma yn rhywbeth amin yw'r ffordd gorau i enwi nhw. Amin trydyddol, fel byddwch chi'n disgwyl, mae'r holl atomau o hydrogen wedi cael ei amnewid yn yr ammonia, grwpiau hydrocarbon yn ei lle. So, yn yr enghraifft hyn, tri-methyl amin bydde gyda ni fan hyn. Felly mae 3 grŵp methyl wedi cael ei ychwanegu yn lle'r hydrogens yn yr ammonia wnaethon nhw fe'n deillio o. Dyna y rhai mwyaf rwydd i enwi. Pan i ni'n edrych ar amin sydd wedi cysylltu i grŵp benzin, y cylch benzin, i ni'n enwi fe'n phenyl amin. Phenyl amin. Jyst yn gloi iawn, ni'n edrych ar asidau amino. Felly mae'r asidau amino yn cynnwys grŵp NH2 ar un ochr y moleciwl a grŵp asid carboxylig, grŵp COOH hefyd. Felly mae nhw'n bwysig iawn yn biolegol. Ni'n gwybod eisiau am asidau amino yn iechyd ni. Felly, ni yn gallu gael nhw'n enwau fel asid 2 aminoethanoig, ond mae gyda nhw'n enwau traddodiadol hefyd fel glycine, alanin ac yn y blaen. Dyma'r fformwla cyffredinol. Felly mae'r grŵp R yna yn gallu bod yn grŵp cymhleth sy'n cynnwys grwpiau arall fel OHs, SHs ac yn y blaen. Dwi ddim o angen reidrwydd yn grŵp hydrocarbon syml. Ond dyna'r fformwla cyffredinol ar gyfer e. Nawr mae asidau amino yn gallu ffurfio zwitterion, ni'n gael fe. A mae zwitterion yn cyfansoddyn sydd heb gwefr trydanol yn cyfan gwbl, ond mae rhannau ar wahân wedi gwefrio'n positif a negatif. Mae asidau amino yn bodoli ar y ffurf hyn, hyd yn oed yn y cyflwr solid.
So yn lle bondiau hydrogen gwan, mae yna atyniadau cryf iawn rhwng ionau gymydog. Felly mae angen lot o egni i torri y bondiau neu'r atyniadau ionic hyn. Felly mae gan yr asidau amino ymdoddbwyntiau uchel iawn ar gyfer maint y molecule. Os yr atyniad electrostatic na bydd yn digwydd, mae'r atyniad ionic na yn un hynod o gryf. Felly fi wedi bod dros y mwyafrif o pethau gyda chi nawr. So ni wedi edrych ar y prif grwpiau gweithredol sydd angen arnoch chi gwybod. Os mae unrhyw un gyda cwestiwn mae'n rhoi yn y chat, ond yna gyd sydd gyda fi heno. Diolch yn fawr i chi gyd am wrando. Ie, diolch yn fawr iawn i chi. Na, dim cwestiynau heno. So felly, dymuniadau gorau chi, pawb sy'n gwrando yn eich astudiaethau. A cofiwch bod Miss Lloyd yn mynd roi un recordiad arall o sesiwn un i chi nes ymlaen yn yr wythnos. Felly, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr.